شيء تمرر. لا Toona see on ka kiirus käe nagu ma juba üldse mulle ka näinud, aga makrofoomel on ka kuidagi nii... Väga stabiilselt sõidab, sellest, mis auto sõidab täpselt indeksisse väga hästi. Et ega ei ole siin, jah. Kui jah, jällegi ilmselt on häälestus ikkagi ja säädistus tõeti 400 meetri. Reaktsiooni ajaga Joona Songa tegelikult tiielda.